Maa bafe fuazzíyore hoódde, "Ó fut, ó zí, dhak ai, añár dhákottú boi. Aññí toó duniyaittú zaibar ottó óiyi. Aziya duiyán sóiyi hotá hoói zai tuáñráre." Hotá óilde ki hoói faro né? Hotá hoiyé dé, añáre tuáñra céc foijjonto kérmos goríyo. Burá hále aññí hocthot forilé tuáñra añáre hána aní diyó, hána hábai diyó. Bicí mehénnot goijjó, añár hát nosolibóu dé thaimor mozé, aññí hocthot táikkúm dé thaimor mozé, aññí uçíyoré áñçi nofaijjúm dé thaimor mozé, tuáñra añáre bicí kérmos goríyo. Tói fuaye hoódde, "Obá, kiyólla? Kiyólla? Kiyólla?" hoitó hoói faro né? Endilla zodi maa baforé zodi endilla e komiti cómazor mozé endilla nakodori goródde héçe, hotá yián kiyólla hoóidde hoói faro né, ó fut? Yián hoóidde eçé becá bicí maa baforé naformani, nakodori goródde asé. Háilla bínna zodi añára moronor fore tuáñra yó burá buri óiba, burá óiba, héen thaimor mozé tuáñrár fuazzíainde tuáñráre nakodori goríbou, tuáñráre kodor nogoríbou. Etollá tui zodi añáre kodor goródde óile, háilla bínna tor fuainde cíkiyoré toré yó kodor goríbou, toré yó izzot goríbou. Hétolla báiyain, ze honókiye maa baforé kérmos goríba, maa baforé kodor goríba. Kiyólla hoói faro né? Háilla bínna tuáñr maa baf moronor fore tuáñr maa bafor hásilot hondilla accíl, tuáñr hásilot hondilla accíl, iín bála cíkka iín tuáñr fuazzíainde faibó. Tuñí zodi bála cíkka doódde óile fuazzíaindoré, hétolla bála cíkka tuáñr nosólottú aibó. E hotálla hoóidde. Etollá tuñí kodor goró, háilla bínna tuáñr fuazzíainde tuáñre kodor goré fán. Tuñí maa baforé zettón izzot goríba, cómman goríba, kodor goríba, kérmos goríba, háilla bínna maa baf mori zailé tuñí yó burá óiba. Tuñí yó burá óile tuáñre yó fuazzíainde tuáñre yó kodor goríbou. Kiyá? Tuáñttú cíkka dé tuáñr fuazzíainde hétolla. Bídiyo bála lagilé cíyar gorí diba.